nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Mawa uno muli ndine Chisomo Break. Poyamba nayi mitu yake. Thupi la yemwe anali mkulu wa MBC a Brian Banda aliyika m'manda kuchileka m'boma la Blantyre lero. Boma latsimikizira anthu a kukaronga kuti likonzanso msewu wochoka ku Chiweta kukafika ku Karonga umene waonongeka kwambiri. Ndipo timu ya Scorchers yazigulira malo ku mpikisano wa maiko wa pa dziko lonse omwe udzachitikire ku Brazil chaka chamawa. Tiyambe nkhanizi mawa uno ndi nkhani yathu yayikulu yomwenso ndiyomvetsa chisoni kwambiri yomwe ikuti bungwe la MBC lati yemwe anali mkulu wa bungweli a Brian Banda anali mtsogoleri wa masomphenya amene malingaliro ake komanso kudzipereka kwake zikanathandiza kwambiri bungweli kupita patsogolo. Mmodzi mwa mamembala oyendetsa bungweli a Bishop Livingstone Southern anena izi pamwambo wa mapemphero omwe unachitikira ku Word of Faith Temple ku Chirobwe mu mzinda wa Blantyre komwe malemu Brian Banda ankapemphera. Edith Kaira wafika ndi nkhani yonse. Chisoni ndi misozi zinadzaza ku nyumba ya chisoni ya Mthuzi komanso ku chalichi cha Word of Faith pamene achibale komanso anzake anasonkhana kuti asadzikane naye Brian Banda. Mkati mwa bokosili muli thupi la munthu amene anasangalatsa, anadziwitsa komanso kuphunzitsa anthu ambiri mdziko muno kudzera mu ntchito yake. Polankhula pamwambowu, membala wa bungwe la MBC Bishop Livingstone Southern anati Brian Banda anali ndi masomphenya abwino oyendetsera bungwe la MBC pa nthawi yomwe amagwira ntchito ku bungweli. Iye anati bungwe la MBC linali ndi chiyembekezo chachikulu mwa Banda ndipo anali mtsogoleri wa masomphenya amene malingaliro ake akanatha kuthandiza MBC kupita patsogolo kwambiri. Mmawu ake Apostle Timothy Koviwa ampingo wa Word of Faith kumene Banda ankapembedza anali imfa yake yawakhudza kwambiri. Yandikhudza kwambiri because Brian sudanangokhala mbusa, sudanangokhala membala wa chalichi, koma anali ngati mwana wa nyumba amene nthawi zonse tsiku ndi tsiku amakhalanso munthu amene amayang'ana wofeya yanga moyo wanga wa tsiku ndi tsiku kuyenda bwanji. Even nthawi imene ndikakhala kuti tili kulibe ndili kulilongwe amayimba almost daily kuona kunena kuti ine ndikukhala bwino. Brian Banda akumbukiridwanso ndi anthu aku Malawi ngati nzika yokonda dziko lake, yolimba mtima komanso yopanda mantha yomwe inakhudza miyoyo ya anthu ambiri. Brian anali munthu wolimba mtima kwambiri, samaopa kuyankhula akakhala pagulu pena paliponse amayankhula china chilichonse amatilimbikitsa. Iyo chanali kaswiri kwambiri ndipo akakhala amayankhula zimachita kugunda mu mtima. Brian Banda ndifuza kwambiri sichinthu yokuti ndimachiganizira ikwa ineyo fandi kuzeta amene amandisangalatsa kwambiri mapulogalamu ake amene amapanga ndimatiti kamaonera timamva nayo. Ine Brian zakumbukira kunazo tuno ndi mwawe nazo tuno muzikhala bwino ndi anzake zama sizimarani zimadziwika andi ndi mwawe amene wa Brian ndi chungamo ineyo chifukwa ndi kutiko ndi kunoko chifukwa panopa ndi balabwino wamene azipinde azinzanga. Brian Banda anali munthu ndowankani oti sungafanizeso ni munthu ndipo sazapezeka winaso Brian Banda. Kwa anthu amene ankamudziwa, imfa yake yataya mawu omwe ankabweretsa uthenga, chidziwitso ndi chilimbikitso kwa anthu ambiri. Malemu Brian Banda ayikidwa m'manda m'mudzi mwa Mbanda kuchileka m'boma la Blantyre. Edith Kaira, MBC, Blantyre. Anthu osiyanasiyana akupitirira kupereka ulemu wawo kwa yemwe anali mkulu wa MBC a Brian Banda omwe anamwalira loweruka lapitali atadwala kwa nthawi yochepa ku Blantyre. Anthu ambiri ati Banda anali katswiri pa ntchito yawo komanso anathandizira kwambiri pa ntchito zofalitsa nkhani ndi chitukuko cha dziko la Malawi. Owen Mafula ali ndi ripoti ili. Jirute kufupi kwa chiuta nanga ndimpinjika
anthu osiyanasiyana kuphatikizapo akuluakulu a nthambi za boma akupitirira kupereka ulemu otsiriza potsatira imfa ya mkulu wa wailesi za MBC a Brian Banda. Ambiri omwe alankhula ndi MBC ati malemu a Banda anali munthu wamasomphenya komanso olimbikira pa ntchito. Polankhula m'malo mwa unduna wa zofalitsa nkhani, mkulu woona ntchito zofalitsa uthenga a Degracious Mana ati a Brian Banda anali munthu wamasomphenya pa ntchito ndipo undunawu umakhutira ndi momwe amagwirira ntchito. Mukumbukira bwino kuti a president anamusankha Brian Banda kukhala DG wa MBC chaka chomwe chino, ndipo wakhala pa mpando umene uja kwa miyezi yochepa. Koma nthawi imene wakhala pa mpando, Brian Banda wakhala akulumikizana ndi ife ku unduna nthawi ndi nthawi kupempha nzeru kuti apa ndipange bwanji. Direction imene unduna unapereka unali kuti ndithu aonesese kuti MBC ija ndiyokomera amalawi onse, ndipo Brian Banda anayamba kukonza MBC kuti ikhale yokomera aliyense. Ena mwa omwe apereka ulemu wawo kwa malemu a Banda ndi akuluakulu ogwira ntchito zowulutsa mawu ndi kusindikiza nkhani omwe anagwirapo ntchito ndi a Brian Banda. Ena mwa olemba nkhani omwe alankhula ndi MBC ndi a Rebecca Chimjeka aku Times Group komanso a Suzy Chitete aku Nations Publications Limited. Ali mmodzi mwa anthu amene amandilimbikitsa kumandiuza unena kuti ngati pali azimayi amene ndimaona kuti olimba mtima ndiweyo, ndipo amakonda kunena kuti nthawi zonse mwina tikawina maawadi kunena kuti ineyo am your best cheerleader, ndipo ineyo mmene umakhalira ndiponso mmene umafufuzira nkhani ndimazikonda kwambiri. Jona kwa utola nkhani kuli apo tinayambanso kulumikizana ngati munthu ndi nzake, ndipo timayankhula nthawi ndi nthawi. Chimodzi chimene ndimakonda mwina kucheza naye moserewula ndi mawu aja amati Mulungu anatibisira mmawa. Ndi mawu aja kuti amalimbikira kwambiri nthawi ya chisankho chadutsa paliponse tingayankhule nawo ndimakonda kuwakumbutsa mawu omwe aja kuti Mulungu anatibisira mmawa. Ndimene mamvano za imfa yawo ndimakumbukirabe mawu omwe aja kuti di Mulungu anatibisira mmawa, chifukwa chonena kuti lolemba ndimayankhula nawo kuti akafika mulilongwe tilumikizane ticheze. Ndipo seyonso apanenaso ayi amakafika mplante aticheze, komabe chimene nagwirizana nchoti mwina next week akhoza kufika mulilongwe ndipo akafika ticheza. A Brian Banda amwalira loweruka pa 8 August 2026 ku chipatala cha Mwayi Wathu atadwala kwa nthawi yochepa. Owen Mavula, MBC Lilongwe. Tirute kufupi kwa chiuta nanga ndimpinjika indikwezge dingimba sumuyo nacho chipani cha Afford chati ndicho khudzidwa kwambiri ndi imfa ya Brian Banda omwe anali mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation MBC kufikira nthawi ya imfa yawo loweruka lapitali. Kudzera mchikata chomwe chipanichi chatulutsa kudzera mu ofesi ya mlembi wamkulu Afford yati a Banda anali mtolankhani odziwa ntchito yake yemwe amatumikira Malawi modzipereka komanso anathandizira kwambiri potengapo gawo pobweretsa kusintha kudzera mu ntchito zowulutsa mawu mdziko muno. Malemu Brian Banda anali ndi luso lake ngati ofalitsa nkhani, ndipo mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa akufotokoza zambiri ya malemu Brian Banda pa ntchito yofalitsa nkhani. Kuyambira mzaka za mma 2000 anagwira ntchito ngati olemba nkhani, mkonzi komanso muluso wa maprogramu ku Capital FM Radio. Atachoka ku Capital FM Radio, a Banda anagwiranso ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation MBC ngati olemba nkhani. Kenako anadzabwereranso ku Capital FM Radio, ndipo mukupita kwa nthawi anapitanso ku Times Group, komwe anakhala mkonzi ndi muluso wa maprogramu odziwika bwino kufikira pomwe anakwera ndi kukhala mmodzi wa akuluakulu oyendetsa ntchito za nyumba yowulutsa mawu ya Times. Kwa maulendo awiri, a Banda anakhalanso mneneri kwa atsogoleri awiri akale a dziko lino, Dr. Joyce Banda komanso Dr. Lazarus Chakwera. Posachedwapa, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika
anatsankha katswiriyu kukhala mkulu wa nyumba yolusa mawu ya boma ya MBC. Abanda akhala ali pa udindowu kufikira imfa yawo. Ku MBC Abanda mwazina azakumbukiridwa pobweretsa mfundo zofuna kusintha ntchito za bungweli kuti lizitumikira bwino anthu mdziko muno. Jeffrey Shinawa, MBC, Blantyre. Kupitirira ndi nkhanizi, boma latsimikizira anthu kukaronga kuti likonzanso msewu wochoka ku Chiweta kukafika kukaronga umene waonongeka kwambiri. Nduna ya zamtengatenga Achapi Muhango yomwe yankhula izi itakumana ndi magulu osiyanasiyana mboma la Karonga amene anapempha kuti akumane ndi ndunayo kuti adzamve zimene boma likuchita. Hassan Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Nduna yati boma nalo ndilokhuzidwa ndi mmene msewu wapakati pa Chiweta ndi boma la Karonga waonongekera, ponena kuti ngati dziko timalekelera ntchito yokonzanso misewu zimene zachititsa kuti msewuwo ukhale ndi mayenje, mabampu ndi kudukaduka. Iwo ati pakadali pano boma lili mkatikati mopeza makampani amene atawapatse ntchito yokonza msewuwo, ndipo atsimikiza kuti ntchito yeniyeni iyamba mwezi wa Novemba. Timasasi mzee anthu akuno Karonga, ma CSOs, mafumu, kumaso anu ake nthaka kuno. Kuti boma lapita mthalika lasindika kuti msewu wochoka pa Chiweta kubwera kuno Karonga tumange. Msewu umene ndi msewu wofunika kwambiri ndi mtima wa dziko lino. Katundu wati yense amene amabwera ku dziko muno amene kutoka mdziko muno amayenda mu msewu umenewu. Umayambira ku Songwe umakafika ku Nsanje. Choncho ndi msewu wofunika kwambiri. Mutakuona kuti kuonza kwa msewu tambira ku Lilongwe uzafika mpaka ku Chiweta. Pote pa Chiweta uzafika kuno Karonga. Mkulu wa bungwe la Roads Authority Engineer Joel Longwe wati akufuna ntchito yabwino imene ithandize kuti msewuwo ukhale olimba komanso opirira ku nyengo zonse. Kuyembekeza kuti mwina November mpona kwathu titokhala ndi contractors woti ayambe kugwira ntchito tikhale makuta zawiri, wina ayambira pa Chiweta akafika pa Wolf Bridge, wina Wolf ukafika pa madesign amene tapanga ulendo uno amene tikupanga ndikuti chinthu timati have taken care of the climate resilient features. Kasi nthaka bwino watu kamisewu taika chingoto pati tapanga stabilize ma pavement layers komanso tatenga msewu ukhale design to international standards. Mmodzi mwa anthu oyimira mabungwe omwe si aboma ku Karonga a Albert Mkandawire ati ndi okhutira ndi zimene boma layankha pa nkhani yokhuza msewuwo, ndipo apereka mpata okwanira kuti boma lichite ntchito yake ndi kuyamba kumanga msewuwo. Boma lati ndalama zomangira msewuwo omwe ndi wautali makilomita 105 zilipo kale, ndipo zichokera ku mgwirizano wake ndi mabanki amene ayambapo kale kugwira ntchito ndi boma pa nkhani za chitukuko. Hassan Phiri, MBC, Karonga. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Thupi la yemwe anali mkulu wa MBC a Brian Banda aliyika m'manda kuchileka mboma la Blantyre lero. Boma latsimikizira anthu a ku Karonga kuti likonzanso msewu wochoka ku Chiweta kukafika ku Karonga umene waonongeka kwambiri. Ndipo timu ya Scorchers yazigulira malo ku mpikisano wa maiko wa pa dziko lonse omwe udzachitikire ku Brazil chaka chamawa. Takulandiranso ku gawo lotsiriza la nkhanizi. Nduna yoona samaboma ang'ono ndi chitukuko chakumitsa a Ben Phiri yapempha anthu mdziko muno kuti asiyanise thumba latsopano la ndalama lakudera la phungu la Constituency Development Fund CDF ndi lakale. Poyankhula ndi MBC, a Phiri ati anthu ambiri akukanika kusiyanitsa ndondomeko zimene zayikidwa mu CDF yatsopanoyi ndi zakale. Malinga ndi a Phiri, ndalama azitumiza kale makonsolo komwe zayamba kale kugwira ntchito zina. Kalekale muja ndalama zimapita ndikukakhala ku council, ndi aku council amayamba no ma processes ogula kaya afuna umanga sukulu, afuna umanga chani, amapanga ndalama zili kukale. Ulendo uno tikunena kuti yayi
ndalama zizikhala chitukuko chifunidwe ndi ndalama zibwere mutapanga ma processes onse. Ndiye kuti pachizungu tikumanena kuti sizikhalanso supply driven but demand driven. Ndiye kusiyana kwake kumene chachitatu ndiko kusiyana kwake kwakuti padakali pano tikunena kuti iyi ikhala performance based kapena amene dera limene lichite bwino ndi limene lidzilandira ndalama. Kutanthauza kwa ichi ndiko kuti anaiki kale kumene timatha kungomanga bridge nkukokoloka nthawi yomweyo, kumanga sukulu imene quality yake yosaoneka bwino, komanso ndalama zaboma za msonkho wa anthu osazipanga audit kuti anthu ogwiritsa ntchito ndalamazo samatha kuchita account ndalamazo sinalibe demand iliyonse. Padakali pano tikunena kuti yayi muchite qualify kodi malamulo onse adzogulira zinthu a PPDM atsata, malamulo onse a Public Finance Management Act mwatsata, kodi chitukuko chimene anthu anafuna kumudzi mukachita, komanso kodi chitukuko chimwamanga mugwirizana ndi quality yoyenelera. Zonsezo zikatsatidwa ndiye kuti akutenga ndalama za next chapter. Ochita malonda mdziko muno awalimbikitsa kuti azilandira upangiri kwa mkhalakale pa malonda kuti athe kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe business zawo zimakumana nawo. Polankhula pa msonkhano wa Growth Accelerator Ecosystem ku Lilongwe, mtsogoleri wa ntchitoyi Tambulan Chunga anati upangiri umathandiza amalonda kupititsa patsogolo malonda awo. McDonald Chiwayula walemba ripoti ili. Achunga anati amalonda ku Malawi akuyenera kuti adzilandira upangiri kuchokera kwa anthu odziwa bwino ntchito za malonda ngati njira imodzi yothana ndi mavuto a bizinesi komanso kupeza nzeru zokulitsira bizinesi zawo. Achunga anatinso upangiriwu umathandiza amalonda kupeza chidziwitso cha mmene angasamalire ndalama za mabizinesi awo komanso njira zoyendetsera ndi kukulitsira mabizinesiwo. Ndinganene motere kuti ifedi ngati ku Growth Accelerator kuzera zathu ku UNDP komanso ndi amene amaperekera chithandizo ku German Development Corporation zathu ku KFW ndiponso alo inoja embassy ndi chinthu choti patsa mphamvu kwambiri kuona kuti amalawi akutuka kupanga business. Kufika lero kuchosera makohoti ndachulaja amene tikuchita tikuti pano pachifukwa kwatsala makohoti so 5 oti sinalembe makufikira lero tili entrepreneurs almost 113 amene atera program imene kusonyeza kuti aliyense 113 anali nayo mentor wake alinayo mentor wake. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa alangizi omwe ali mu projekiti Athokozani Unyolo anati amalonda ayenera kudziwa bwino zomwe akufuna kuphunzira kuchokera kwa anthu odziwa bwino ntchito za malonda. Ukakhala business even munthu ali pa ntchito ndizofunika kwambiri kukhala ndi phungu okuti uzitha kukhala naye akuphunzitse chifukwa mu mabizinesi ambiri amene anthu timayamba amakhala kuti pali anthu amene anazipangapo kale ndipo anthu amene aja zomwe anakumana nazo anapezanso njira zimene anatani anadutsiramo ndiye kuti usapezeko kuti nawenso wapanganso cholakwika chimozimozi umafuna kukhale nawo. Komanso umakhala kuti anthu amene ajawo amakhala kuti aphunzira zinthu zingapo zoti iwenso unafikirepo atha kuthandizirapo nzeru kuti iwe business yako ungayipange establish bwanji komanso ungayikulitse bwanji. Mmodzi mwa amalonda omwe akupindula ndi pologalamu iyi ndi Atisungane Thompson Kamba a Khada Baskets. Iwo anati upangiriwu wathandiza kusintha bizinesi yawo komanso kukulitsa bizinesi yawo yopanga mabasketi. Mentorship ndionena kuti imakuthandiza kunena kuti uziwe kuti kodi ndingamapange bwanji zinthu zina mu business opanda ndalama. Ndalama zimatha kukhalapo yesi ndalama zimapita koma ukaphunzira kwa anthu ena kuti mina adusa mu njira imeneyo umatha kuziwa kuna kuti apapa zikatere ndiye kuti ndilowera uko amanena kuti kufusa njira ndikudziwa so ukakhala kuna kuti wafusira kuna kuti kodi apapa ndingatani kama makastomers ngapeze bwanji kapena ndalama zanga ndikamasunge bwanji mu business kuti ndizoona phindu lochuluka ndingachose makostadi wo mu business kuna kuti mina phindu langa lizikhala lapamwamba olo ndalama zija zitakhala kuna kuti palibe munthu umapezeka kuna kuti you are able kunena kuti ukuze kumaso kange business mwabwinobwino opanda mavuto enali wasi. Bungwe la Growth Accelerator limapereka ndalama, ukadaulo ndi upangiri kwa amalonda pofuna kuwathandiza kuchita bizinesi zawo mokhazikika. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe.
Anthu osiyanasiyana mbali zonse za dziko lino akukhamukira ku muzi wa Mbanda kuchileka boma la Blantyre komwe kuchitikire mwambo woyika m'manda thupi la malemu Brian Banda omwe pofika tsiku la imfa yawo lowerukali anali mkulu wa MBC. Pakadali pano kuchokera kuchileka, Simeon Boys waza nkhani yonse. Zomwe kwambiri nzanga chisomo break kuno kunena za lero anthu ambiri akupitirira kukhamukira ku nyumba kumene kumatchedwa Nanjaiko Residence kwa Mbanda boma la Blantyre kuchileka komwe lero ndi mwambo oyika m'manda thupi la malemu yemwe anali mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC Brian Banda yemwe ndithu anatisiya dzana, ndipo mwambo oyika m'manda uchitika lero. Ndiye mmene mukuonera mchithunzimo anthu ambiri ndithu akupitirira kukhamukira ku maloku uko mukuona anthu akuyenda straight kapena nene kuti uko kumene anthu akufikira makamaka kufika ku malokono a Nanjaiko Residence, ndipo pali chiyembekezo choti ndithu anthu ochuluka akhala kukhamukira makamaka kudzasanzikana ndi m'bale wawo Brian Banda. Ndiye pano ndili ndi mwayi oti ndicheze ndi mmodzi mwa anthu amene malemu Brian Banda anagwira nawo ntchito nthawi yayitali, ameneyinso ndi nkhalakale tikakamba nkhani yokhudza za utolankhani, Dr. Jole Mtaba yemwenso ndi wapampando wa bungwe la atolankhani Malawi Media Council. Pepani Dr. Jole. Pepaniso kwambiri. Sindikudziwa kuti kusowa poyambira kwenikweni chimene mungathe kuwafotokozera amalawi makamaka za malemu Brian Banda ndi chani makamaka pamene lero tikumulira kuti sopona kuyenda ulendo wake omaliza? Ikafika nthawi ngati imakhala nthawi yosowetsa mtendere ndithu cholankhulanso chimasowa kwambiri tikayang'ana ntchito imene munthuyo amagwira. Sindikukhulupirira sona kuti ndikochita kuyenera kuti ndiyambe kufotokoza kuti Brian Banda anali ndani, chifukwa even mukapita pa ma social media page even anthu onena kuti si atolankhani akutha kusimba zimene Brian Banda anapanga. Tikamakamba za kuyendetsa dziko timakamba za ntchito imene atolankhani amagwira. Atolankhani amagwira ntchito yofunika kwambiri, pa chizungu timati ndi fourth estate. Kutanthauza kuti ntchito imene amagwira imakhala ntchito yayikulu kwambiri, makamaka pofukula zinthu zonena kuti amalawi athe kuziona mwina zina zobisika zimene muvomereza ine onena kuti ngati pali mtolankhani amene ntchito imene anayigwira kwambiri anali Brian Banda. Brian Banda samaopa munthu, samaopa udindo wa munthu, amafunsa mafunso oyenera kutani kufunsidwa. Analibe zonena kuti awa ndi olamula awa ndi a opposition, ngati wafika ponena kuti akufunsa mafunso amafunsa osayang'ana nkhope. Kuti mudziwe kuti mtolankhani anali mtolankhani wodziwa ntchito yake, kungabwere boma lotani Brian Banda amatha kucheza ndi wina aliyense amene anali mboma nthawi imeneyo. Kutanthauza zonena kuti ntchito yake amayidziwa bwino, kunena kuti kodi anthu ndikhoza kulankhula nawo motani. Ndiye kungonena mwachidule ndikonena kuti ngati atolankhani tali munthu ofunikira kwambiri amene sanaofunikira kwa atolankhani okha komanso ku dziko lonse la Malawi. Mwina pomaliza ino ngati aphunzitsiso a utolankhani mungafune kuti atolankhani otsala titoleziti makamaka kwa malemu Brian Banda? Chimene ndingafune kwambiri kunena nchonena kuti ntchito ya utolankhani simatengera kupita ku sukulu kokha, imatengeranso talent imene munthu ali nayo. Tione pambali pa masukulu amene tapanganso tithe kuona nena kuti tili matalent amene tingathe kupanga build kunena kuti amakhala othandiza kwambiri, kunena kuti zimene takaphunzira ku sukulu zija zitha kuwapindulira Malawi. Tikatero tizaona kuti mwina ntchito ya utolankhani idzapita patsogolo ndithu. Kufotokoza kumeneko ndithu kwa mphunzitsi wa utolankhani yemwenso ndi mkulu wa bungwe la atolankhani limene limatchedwa kuti Media Council of Malawi, ndipo akupereka kulira kwawo makamaka pa imfa ya Brian Banda. Ndiye mmene anenera muja mwambo apapa tinganoti wayamba kale, ndipo kenako chotsatira chikhala mwina kuyamba zoyankhula pamene ndithu mmene anenera muja alendo osiyanasiyana akukhamukira. Ndikuona ndithu nkhope za anthu akuluakulu oyendetsa boma, tikuona a board chair a bungwe la MBC a Benson Tembo, komanso tikuona mchithunzi mwina
Richard Koviwa amene ndithu ndi mkulu wa mpingo wa Word of Faith Temple kumenenso ndithu Brian Banda kumene kwamatumikira komanso ndikuona ndithu anthu ambiri ogwira ntchito ku MBC amene ndithu nawonso kukhudzidwa ndi imfa ya mtsogoleri wawo Brian Banda abwera ndithu manambala ochuluka makamaka anthu ogwira ntchito ku MBC kuti nawonso ndithu azapereke makamaka ulemu wawo otsiriza. Ndiye tikhali tikupitiriza programu iyi makamaka chakumasana kuno pamene programu ya official ikhale kuyamba. Zimu kwambiri mzanga Chisomo Break. Zikomo kwambiri Simeon Boyce, ndipo lero pokhala tsiku loyika manda thupi la amalemu a Banda tikhale tikumafika ndithu mudzi umene wa Mbanda kupasirani zochitika zosiyanasiyana kufikira pomwe thupi limeneli likhale likulowa m'manda lero. Ndipo ndi nkhani yachisoni imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane tenilonenso mitu ya nkhanizi. Thupi la yemwe anali mkulu wa MBC Brian Banda aliyika m'manda kuchileka m'boma la Blantyre lero. Boma latsimikizira anthu aku Karonga kuti likonzanso msewu wochoka ku Chiweta kukafika ku Karonga umene waonongeka kwambiri. Ndipo timu ya Scorchers yazigulira malo ku mpikisano wa maiko wa pa dziko lonse omwe udzachitikire ku Brazil chaka chamawa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Mawa bwino.